ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Tipra Motha ki. Bubagra ki. Puilano chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Tini chini puro Belsora ADC Village Committee bising khobjak chini Borki amchaini chini joto kha kaham lukurok eba chini Adibasi gustini chini kha kaham lukurokno ang kha bai lamsogo. Borok agio BJP party o tongwi tongmani, tini Bubagrani thansa khorang yachagwi chini Munda, Santal nukhungni chini kha kaham lukurok tini Bubagra thansa khorang join khai phaikha. Haino hai borokno bo ang hamjakma kupulung yapharwi borokno lamsogo. Tei khe chwng joto pal khlaiwi chini amchaio bo chwng chini Bubagrani thansa khorang kwplai khlaiwi chwng chini Greater Tipraland swnamna bagwi chwng yapri selai thani joto phainairokno ang belai belai kheno hamjakma kupulung yapharwi kha kaham yapharwi borokno lamsogo. Tini joto phai, tini thansa khorang join khai phainano. Hambai.